Сүмбөл. Сіз оны чәсі мүн жөрі? Сүмбөл. Ау. Чәсі мүсін? Мағоз. Кәлімші бош дегені мейді ану? Мен бұл? Кен заколкам бол кесті. Бұты заколкам берсіз кен. Бұл? Кен чәсі жүрі штапор мәдім. Мәкілейді. Я роста видео лясу. Ага. Сумма шуткамы? Бекор она кыпсан, жаным, узым анетте ауыз бары. Сокы чесма? Я ауары бу утырма. Я сүрізі видео лясу. Ха, біте фенді бойнынгі болиымыз. Анетте кағы, бағыр сошдерігіне ұқпат қырышке бейч ауыр ауыр. Узаны білке білкелем бар, бейм ауыр. Роста некен, аудитория. Я карыстегі аушы, роста ауыр. Мада, бейм ауыр көрірсінлер. Хане? Мұнда, ёма челат көрчі, оше бір сұны шөт көрті көрел үч. Вай! Агер заколката помасила, бим он зубна шотка рана, заколка к селе бурады. Экономия хосер кунда. Зато шоткер бизнес юркетті.